Национ наукон чиныгдоны сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны рагондӕр рауагъдадтӕй иу Иры 95 азы юбилей. Се мкусджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ссыдысты минӕвӕрттӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй ӕмӕ Цӕцӕнӕй. Мингай чингуытӕ, сӕдӕгай автортӕ рауагъдады истори дисы фтауы. Чингуыты национ рауагъдад саразынмӕ ахадгӕ бавӕрӕн бахастой Ирыстоны зындгонд фысджытӕ Гӕдиаты Цомахъ, Ӕмбалты Цоцко, Барахъты Гино, Коцойты Арсен. Рауагъдад фӕзынд 1900 дыууын фыццӕгӕм азы Дзӕуджыхъӕуы. Уӕдӕй абонмӕ ахызт бирӕ зындзинӕдты сӕрты. Куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр куыстуаты раззагдӕр хӕстӕй иу у национ литературӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзын кӕнын. Рауагъдад Ирыстоны мидӕг куы райдыдта кусын, уыди махӕн стыр лӕвар нӕ бӕстӕйы хицауадӕй. Ӕмӕ йын цы мах абон дӕр бузныг зӕгъӕм, уый кӕй зондӕй уыди, кӕй хъарутӕй ӕрцыди конд, нӕ ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕ, нӕ ахуыргонд лӕгтӕ уыцы рӕстӕджы сӕ удӕй ӕрцагътой, мӕнӕ цы хъуыддаг ӕрцӕуа, цӕмӕй нӕм чиныг дӕр рацӕуа, цӕмӕй нӕм газеттӕ цӕуой. Ӕмӕ ёй кӕй ӕрцыди, уый фӕрцы мах, ирон адӕм, цыбыр рӕстӕгмӕ тынг размӕ рацыдыстӕм, тынг размӕ. Кӕцӕй нӕм февзӕрди уыйбӕрц ахуыргӕндтӕ, уыйбӕрц инженертӕ, дохтыртӕ, культурӕйы стыр кусджытӕ, аивады кусджытӕ, фысджытӕ. Уал азмӕ рауагъдад Ир баййӕфта бирӕ ивддзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕ рох нӕу, кӕсджыты ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕимӕ зонгӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ууыл ӕвӕллайгӕ кусынц ӕрвылбон дӕр. Сӕйраг нысан у ирон ӕвзагыл литературӕ уадзын. Нӕ классикты чингуытӕ фыццагдӕр Хетӕгкаты Къостайы, Коцойты Арсены, Гӕдиаты Цомахъы, Гӕдиаты Секъайы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ нырыккон фысджыты уацмыстӕ дӕр. Райс Агънаты Гӕстӕны, Скъодтаты Эльбрусы, Къибир Тамырханы, Даураты Дамиры ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма историон литературӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах ӕмгуыст кӕнӕм мӕнӕ нӕ наукон институтимӕ ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ дӕр уадзӕм бирӕ хъӕугӕ литературӕ.